Helo a croeso I fideo rhif 3 yn y gyfres Creu gyda Marged, Lewis a fi. Heddiw, da ni yn mynd I ddangos I chi sut I ddefnyddio'r holl dechnegau nath ni ddefnyddio yn y fideo cynta ar sut I greu offerynnau yn defnyddio pethau syml o amgylch y tŷ ac hefyd y technegau nath ni ddysgu yn yr ail fideo ar sut I chwarae'r ukulele, y gitar fas a'r drums. Ac da ni'n mynd I ddefnyddio app ar enw Acapella I roed bob dim efo'i gilydd. Da ni'n mynd I chwarae tair can I chi. Y gan gynta fydd Rhedeg I Paris gan yr anrhem. Yr ail gan fydd Breichiau Hir gan Ffa Coffi Pawb. A'r trydydd can fydd Dy Ddoniau gan Ryan a Ronnie. Ond mae croeso I chi chwarae efo ni yn ystod y fideo yma ac yn defnyddio unrhyw offeryn da chi isio. Ac wedyn, os da chi isio creu fideo eich hun ar Acapella yn chwarae un o'r caneuon yma, neu yn chwarae can greiddiol eich hunan neu can arall, mae croeso chi roi nhw ar y gwefannau cymdeithasol a tagio yr urdd I ni gael gweld be da chi wedi bod yn neud. Gobeithio newch chi fwynhau. Gyda'r nawn o'r I galonau o Creu, gyda'r nawn o gwneud y celfydau ac o ble gyda'r wen ar ddau lygad bach synedd ac o ble gyda'r tîn gyndlais os mae